Halo semua, kembali lagi di channel Salah Jalan. Darah emas langka, berharga, tapi berbahaya nih. Pasti kita semua tahu bila golongan darah itu berbeda-beda. Semua golongan darah ini berbeda karena dilapisi sekitar 342 antigen. Tapi tahu gak nih? Kalau ada satu lagi golongan darah langka yang dianak emaskan oleh para ilmuwan nih, golongan darah ini disebut darah emas atau golden blood. apa itu darah emas? istilah golden blood atau darah emas mungkin terdengar seperti kiasan yang menggambarkan status sosial seseorang seperti halnya darah biru yang umum digunakan untuk mengistilahkan kaum bangsawan namun darah emas ini memang ada dan paling langka di dunia loh darah emas ini adalah sebutan bagi manusia dengan darah erhanul atau resus nul darah manusia mungkin terlihat sama pada semua orang tetapi sebenarnya sangat berbeda nih pada permukaan setiap sel darah merah kita, kita memiliki hingga 342 antigen, molekul yang memicu produksi protein khusus tertentu yang disebut antibodi. Nah, antigen inilah yang menentukan jenis darah seseorang. Sekitar 160 antigen ini dianggap umum, artinya mereka ditemukan pada sel darah merah kebanyakan manusia di planet ini. Sangat langka Sampai setengah abad yang lalu, para dokter percaya bahwa embrio manusia dengan RH atau resus nul semacam itu tidak dapat bertahan hidup di dalam rahim. Apalagi berkembang menjadi orang dewasa yang normal dan sehat. Para dokter menganggap embrio dengan darah RH nul akan mati dalam kandungan nih. Tetapi pada tahun 1961, seorang wanita aborigin Australia diidentifikasi memiliki darah RH0 yang berarti ia tidak memiliki semua antigen dalam sistem darah RH yang tidak masuk akal pada saat itu. Jenis darah emas sangat jarang ditemukan. Saat ini hanya ada 43 orang yang telah dilaporkan memiliki darah emas ini dan hanya ada 10 donor darah emas di seluruh dunia. Berharga tapi juga berbahaya. Seperti yang dilaporkan Mosaic, darah emas sangat penting untuk transfusi tetapi juga sangat berbahaya bagi pemiliknya. Darah Erhanul disebut darah emas karena dua alasan nih. Yang paling penting, darah Erhanul dapat diberikan kepada siapa saja dengan golongan darah Erhan negatif. Itulah sebabnya para ilmuwan sering mengatakan bahwa nilainya setara dengan emas. Namun, Erhanul tidak bisa menerima donor darah lain nih. Jika pembawa Erhanul memerlukan transfusi darah, maka mereka akan menemukan kesulitan untuk menemukan donor dan darah juga sulit untuk diangkut secara internasional. Konon nih berdasarkan data di bank darah pemilik golongan darah ini yang menjadi donor aktif hanya 10 orang saja nih Dengan kata lain mereka tidak boleh mengalami kecelakaan ataupun penyakit yang membutuhkan transfusi darah Mengenal resus darah Disebut resus karena saat itu Landsteiner-Winner Wiener melakukan riset dengan menggunakan darah kerak resus Makaka Mulata Salah satu spesies kerak yang banyak dijumpai di India dan Cina, mereka yang mempunyai faktor protein ini disebut resus positif, sedangkan yang tidak memiliki faktor protein ini disebut resus negatif. Nah, itulah dia video yang membahas darah emas versi salah jalan. Jika kamu menyukai video ini, jangan lupa tulis komentar kamu di kolom komentar di bawah ini dan jangan lupa diklik tombol subscribe dan like-nya serta aktifkan lonceng notifikasinya agar kamu mendapatkan video-video menarik lainnya dan menjadikan channel ini lebih baik lagi